Et l'orage est prochain sur tous les horizons, des gorges des Carnacs aux sauvages gazons, aux vieux troncs caverneux se montrant leurs blessures, aux grands dolmens rangés dans la brume, tout droit, aux flaques de sang vif qui fument par endroits, où, comme un assassin couvert d'éclaboussures, le soleil, au sortir du tragique plateau, jette derrière lui son criminel manteau. Semblable à des bras tendus, pleins de colère, rétrécissant leur vol rapide et circulaire, des nuages armés de feu, très bas et noirs, accourent, de partout la foudre furibonde, éclate et rebondit de seconde en seconde, et la nuit violente ouvrant ses réservoirs, verse avec tous les bruits convulsifs des tempêtes, la terreur aux bergers et la folie aux bêtes. Et comme un endormi flagellé tout à coup, Émeric sur l'étrier se releva debout. Blafard, la droite haute et le buste en arrière, et tandis qu'emporté par son vieil étalon, il passait, l'œil sanglant, à travers un vallon qu'étoilait, sous le ciel fondu, des croix de pierre. Un sanglot surhumain, un cri désespéré, vers les morts s'exhala de son cœur déchiré. Non, malgré les 6 pieds de terre sur vos restes, malgré vos ossements en poudre, aux morts funestes, cria-t-il, du ma voix implacable, plus haut que le tonnerre, ici roulé sans fin. Dussé-je user à votre porte un poignet sacrilège? Vous ne dormirez point ce soir, traître. Il faut que vous vous réveilliez. Il faut que vos oreilles s'emplissent pour toujours de l'horreur de mes veilles. Vous ne dormez pas, et le long des cyprès, vos corps inassouvis approchaient de plus près, comme il m'apparaissait dans mes lentes tortures, air au souvenir des printemps amoureux. Et cette nuit terrible et sans effroi pour eux, et vous trempez au silence des sépultures, enlacés dans la pluie et la foudre et les vents, insensibles tous deux aux douleurs des vivants. Vous flottez devant moi, plus loin, lâche fantôme, à m'emparer de fleurs au sinistre arôme, et pendant qu'à leur seuil d'herbe épaisse ou d'airain, sur les dalles qu'un pincelet a heurté, mille formes de mort se lèvent irritées, pendant qu'il vous poursuit cet étalon sans frein, et que mon bras pour vous anéantir se dresse, vous ne daignez rien voir que votre propre ivresse. Eh bien, puisque la vie enferme ma fureur, cette pointe impuissante entrera dans mon cœur, et que tout mon enfer s'éteigne, ou bien consume mon âme libre aussi de ses liens charnels, et que je sache enfin si les affreux appels des jaloux se tairont dans le sommeil posthume, si vous m'échapperez toujours, et si jamais tu ne m'aimeras plus, Myriane, que j'aimais. Et comme un bloc, Émeric roula hors de la selle, une plaie à grands flots ruisselant sous l'aisselle, au bas d'un mausolée où son blason paraît, et la porte de bronze a, dans la nuit fatale, retenti sous son poing d'une voix sépulcrale, et le vieil étalon brusquement en arrêt frappa d'un dur sabot sur le marbre sonore, blanc d'écume, le cou tendu, jusqu'à l'aurore.